Bon dia minis. Oji N sa ta ben kritika un poku, pamodi mi nton é so mi ki ta kritikadu? Dja txiga tenpu di N kritika tanbe. Aha. Oji N sa ta ben fala di nos. Minis, pamodi ki nu ta ben stranjeru? Maioria parti di nos ta trabadja kansadu sima animal. Ta panha tudu ta pô la Kabu Verdi. Ta vive mariadu go la na undi ki nu ta fika. Mininu, nhos krê ma kel kuza li ka sta bunitu? Ha? Ta faze bon kaza, bon prédiu, poi bon karu na Kabu Verdi. La na undi ki nu ta vive, ta vive tudu mariadu. Ten un munti minis ku ta atxa ku prédiu, ku bon karu na Kabu Verdi, dentu Fransa, moradu. Rotxadu na kunpanheru nun braku sima fós na kaxa. Hum. Pamodi ma ses dinheru na ten ki ta guarda na Kau Verdi. Minis, maioria parti nu ta vivi tudu nos vida na Europa. Kabu Verdi nu ta bai é kuzê? É un mês ki nu ta ten la, más txeu dos mês pur anu, otu 5, 6 anu ka bai. Tudu la fitxadu. Bu ta fika ta sufri go sen nada na undi ki bu ta vivi. Mininu nu sperta un poku ha. Mos na konkistan mi teni bon karu, bon kaza na Palmares, nka se kuze, nka se kuze. N fla bon, N fla bon, ku ba karega tudu ku traze ku poi di Fransa, bu ben konkistan. Pon ami é li ki N ta vivi, mi ka ta vivi la Kau Verdi. Minis. Nu kume, nu vive ben vivedu na undi ki nu ta sta. Ka nu vive na mizéria pa nu ba poi la Kabu Verdi, pamodi kala ki nu sa ta vive. N ta odja otu nada ka ten dentu kaza, pamodi mi ka ta kunpra nada pa N poi na stranjeru, si un dia nu mandadu. Dja N ten 23 anu li, N ta obi kel konbersu li. Mas ti inda ningen ka mandadu, ti inda gera ka sai pa nu ba nos kaminhu. Li ki nu sta. Otu ta vive li kantanu, ti idadi 60, 70 anu, pa ba retreta la Kabu Verdi, ta txiga ta more, sen goza. Família ki ta fika ku el. Mininu nu kume, nu bibi, nu faze tudu kel ki nu ten pa nu faze. Primeru la na undi ki nu ta vive. Nu dexa di nosenteza, pamodi kel-li N atxa ma é grandi da nosenteza. Si nu tene txeu ki sa ta resta, nu poi la Kabu Verdi tanbe un poku. Ma si ka sa ta txiga, ka nu sufri na tera ki nu sta ta vive, pa nu ba poi la Kabu Verdi. Minis, nu toma juiz, pamodi juiz go nu ka tene nau. Divagar na mundu.